Per daventar il proxim star el mund da sport visetan biaras giuvnas e giuvens in internat da sport. Leu duei dar las meglieras condiziuns pusseivlas per contonscher lur finamiras. Per Nicola fuss quei da fadegiar in ses raps mo cun far quei cheu. Ci sun aint il ajer, allura am senti uschè liber perche cha vegn uschè tres l'ajer e poss fer salts e que cha fetsch gugent. Allura am senti hey, liber. Perche cha nu dess scu ünguotta cha'm tegna dal fuonz, ünguotta cha'm ferma. Anflar ina scola ideala ei pli impurtont. Ad Engelberg, ella Svizra centrala, ha el anflau avon dus onns siu liug. Bunas cundiziuns da trenar leu e biars auters che fan sport da freestyle vivan ed emprendan è leu. Ensemen vivan els lunsch naven da casa, tge ch'ei buc adina sempel. Scha m'es lungurus oder cu cha sun stengel zieva ün'eivna greva oder qualchosa oder eir minchatant cha nu s'es güst motivo per fer robas da scoula perche cha s'ho bgeras provas o hey, alura es schon adüna plü gugent a chesa, ma que nu va halt alura, alura es auncha plü gugent a chesa cu cha vez alura cu cha poss ir. Ir a casa mintga gi fuss empau lunsch. In viadi naven dad Engelberg tocca Zuoz cuozza radund tschun uras cun tren. Mintgin parta en dus ina combra, tge che sa per mintgaton in tec silla gnarva. Per exempel, sch'ins less emprender en ruaus per examens sco quel cheu. Sche Nicola emprenda ni buc, controllescha per cass negin propi. Mintgin duei sez saver con emprender che fa da basegns. Eu stos dir a me sez che stos imprender uschlö sun las notas meglias. Alura, hey, prendi sulet. Emprender sto el mintgaton esser in viadi ad ina cuppa svizra per exempel. Ils sportists ein savens naven a concurrenzas ni trenaments. Ils tests da scola ston els pia inaga prender suenter ina sera. Buc problem, las stanzas da scola ein mo in'alzada sur las stanzas da dormir. Nus pudains adüna ir ora co chi nus ans vöglia e l'unica regla in se granda es cha nus stuvains esser las desch aint illa stanza e esser ün po quiets. Quei tuna oz da veta pacifica, mo quei eisi insomma buc. Sche las prestaziuns en scola sin pista ni il sedepurtar en casa vessen buc pli da constar, scolans digl internat. Igl ei pia impurtont ch'ils scolars sviluppeschan ina certa disciplina. Eu imprend d'esser ün po hey sulet, da fer mias robas sulet e da guarder per me svessa e na cha qualchün sto adüna gnir e dir a me che cha stos fer. E resta pia enzatgei per la veta, en cass che quei cul sport vessi buc da funcziunar. Ma pel mument vesi buc mal ad aschia less el restar ad Engelberg a leu aunc far il gimnasi.